Vlastně uvidíme. Připravme se na to, červené světla svěťa, keď zhasne velké sena. Mexika bude odstartovaná. No tak pojďme na to, červené světla celkom skoro zhasli, máme odstartované. Matěj Volgan má podle mě trochu lepší štart, jako to má spousta sukolů na kolesu, ale budu to chcet využít a jasně vzadu. Lukáš Rašovský a Jan Švrdlík mají dobrý slipstream a budu to hádat mají 4 a vajdu do prvé zakruty, tak opatrně. Vypadá tak, že Lukáš Rašovský jde do na prvou priečku do prvé zakruty, ještě tam brání Tomáš Pousta, zkušel to po vonkášku a drží si nás zpět prvou priečku, tak Tomáš Pousta to pěkně vybránil, druhý je Lukáš Rašovský, třetí Švrdlík. Šrvetý Robal Matěj, Vulgan se prepadl až na pětou priečku, ale ještě bojuje tam s Markom Gurčíkom o pozici číslo 5, uvidíme, kdo bude mít lepší brzdy do této čtvrté zakruty, z vonkáši strany to zkouša. Skúša Marko Gurčík a zvládol to cez Matia Volgana, ale skoro došlo ku kontaktu mezi nima. Roubalom na, na piatej priečke. Na Švrdlíka menší kontakt. Je týmto dvoma jazdcami. Marko Gurčík tam posílá. A Marko Gurčík, ó, tak takú to dive bombu som ešte dlho nevidel. Nádera. Minimálne to máš spousta. Má spousta útočí na Lukáša Rašovského a preberá. Vedenie v závode, menší kontakt medzi týmto dvoma jazdcami, ale férové, ostali obidva na trati. Ale Tomáš Spousta si berie to prvé miesto pod seba, ešte aj DRS-ko, ale teraz bude mať slipstream. Lukáš Rašovský, uvidíme, či to skúsi, ešte posadná brzdy. Posíľa mu to tam? Na jednu stranu, opatrne, mierny kontakt, dopevne s týmto dvoma jazdcami, ešte to skúsi prekryžiť. Lukáš Rašovský... Tady pozor na trojsouboj. A Zelenka sa musí brániť. Hanákovi a celé to sleduje Filip Borelec z prvej rady. Trojsúboj o 9. priečku, opatrne. Hezký souboje. Borelec to skúša z vonkajšej strany možno na týchto dvoch, ale tam by som možno trochu obozretnejší. Nepchal sa tam až tak moc, môže dojsť k veľkému kontaktu. Také neperené kolízy skôr. Ale pozor, roztočený skoro Hanák. Postražil to nakoniec, svoj monopost, ale prichádza na pozíciu. Podľa mňa sa tie jazdci spomalujú, pozrieme sa na to, aký je to vláčik. Pozor, čo Pelecký sa bránil Adamovi Řádkovi. A posílá mu to tam, krásne souboje i v midfielde. Ten ho vytlačil teda, pravdu povedať, treba pravdu povedať. Ale ale už Adek si berá na späť. Lukáš Řádek asi nebude mít úplne problém. Poďte tak, ale no, Spousta a aj Gurčík majú dosť podobné tempo. To znamená, že ak by išli v tomto kole, ale tak majú menšie problémy, podanie Gurčíka. Ale to by znamenalo, že ak by išli v tomto kole do boxu. Marko Gurčík, teoreticky je kresťan, no kresťan nemôže byť za patikom. A patika ide na piatú priečku, ale vracia mu to tam Šimon Rubal, ale drží to tam ešte na patika. Menší kontakt side by side. Side by side, a patika od... ostrelakte. A je piatý. Marko Gurčík nemá úplne stavaný setup na... A pozor, Šimon Kresťan, trojsouboj! Uuu, patré! Marko Gurčík to ešte brání. Side by side. Vytlačil Vulgana a celé... There it goes! Wow! Šimon Kresťan! Here comes, pardon, here comes Šimon Kresťan na druhé miesto. A možno príde Gurčík aj opozícia okor Vulgana, má onkašiu stranu, je to tak? A za ním je... Vyjíždí do poslední zatáčky a vítězí v velké ceně Mexika. On se Tomáš Pousta to rozbil! Tomáš Pousta to rozbil a nedokončí závod! Tomáš Pousta to rozbil poslední zákrutě a nedokončí závod a Šimon Kresťan si bere víťazstvo! Vulgan druhé miesto a Kurčík tretie! Tomáš Pousta to rozbil pár metrov pred koncom závodu! Ty vole! Tak to je neveriteľné! Tohle nečekal asi nikdo, dáme a pánové! Toto som ešte nezažil! Opravdu, já nevím, jestli tam bude vidět ten jeho monopost, už není, ale opravdu tam to byl asi 5 cm, ani ne, opravdu. No. Tak toto jsem ještě... Wow. Tak toho, toho si musíme pozvat na rozhovor. Tak ten jde tam. Takže dáme a pánové, nečekaný výsledek. Šimon Kresťan. Ale pozor, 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 píše do chatu, že došel za čiarou a že má klip. Aha, OK. Takže tam dáme asi teda... Grafiku možná, tam, možná grafiku tam nedáme, necháme tam bez grafiky. No, necháme to otevřený, počkáme, uvidíme co se stane. Každopádně bych si teda pozval, asi teda, nevím, všechny. Top 4 teda. No, tak vypadá. No, top, top, no, asi, no, ne, lebo spousta se prepadal až do vody.